Yai tanungshi. Adudi hayengdagi namba hordabnina ngasidagi full rehearsal tawthosiko adudi leirumuko Hoi. Sano nang hayeng album adu nang loi khangedana ha yarina ha khangaba hoi khangé khangeko hoi ba khangé ba Thôi nang silo nang na ne sida lepa aduga aina ne isai shaga leithorakani adaida nang yam nungshina yengakadaba khangeko Sano isai du tharo leisillo tanungshi Aisha leichu henbi leirangi nungsiba leinamna tin khare ngasidi tanungshi Kamay tong niya. tanungshi kederoge Sano numit taraba tadriye tanungshi numit taraba tadriye tu numit thuiye ha Kamay tong niya. tanungshi dandan pairabo hojike du bukainu asinu pisi mabungsinane nang aina yumda lay mo haidra tanungshi da pang thajleido Sano shooting cancel chasilo